Tripura Rajya Sarkarni protekta department no tabuk vacant post bangte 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 51,784. Ang o number no taisa ma sao, 51,784 ta vacant post kwlaijak, phiyaba abono tlangjakya. 100-150 tlango, abo baino borok potro potrika o offer bakthani o kotor kotor prochar. BJP emon bhabe phunukna chesta khai tongo, jemon bongni sorkarni amolo kwbang kwbang tlangjagwi tongo. Kintu ghotona obo proti bochor 3,500 theke 4,000 retirement o thango. Kintu niyokngo 150, 200, 300, 400, 500. Tabuk bangte bangte 51,784 ta wngkha. Chwng demand khaio, o gonotantra ni bisingtwi Tripura sorkar, Rajya sorkar, chini khorang no khwnadi, rajyoni 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh bekar jubok juboti no bongno rokha khlai di. 51,784 ta sunno pod no dakti dakti khai puron khainani wngthun.